balerina ini gaun, aku duluan yang ambil. Hei Singora, ini aku duluan yang ambil, kamu jangan rebut dong. Kamu ngapain sih mau pakai baju ini? Gak akan cocok di kamu, balerina jelek. Hello, ngaca dikit dong. Kalaupun kamu pakai gak akan ada yang pilih kamu. Ayo pilih, supaya mereka tidak bertengkar. Yang pertama, ada espresso. Signora dengan gaun yang indah, yang membuatnya merasa lebih percaya diri. Like, comment. Emot love hitam kalau kamu tim dia. Yang kedua ada balerina cappuccino dengan gaun yang sama, yang membuatnya tampak lebih anggun. Subscribe, comment, emot love pink kalau kamu tim dia. Jadi siapakah pilihanmu?